Куыд уарзын дӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕ, Куыд адджын вӕййы де ской дӕр, дӕ ном дӕр. Куы фӕвӕййын дӕ уӕлдӕфы хъӕстӕ, Фӕкӕсы мӕм мӕ цардвӕндаг ӕнцондӕр. Ӕрмӕстдӕр цалдӕр рӕнхъы ӕмӕ цӕстыты раз фестад диссаджы зӕрдӕагайгӕ ныв. Цыма хӕхты уӕлдӕф уӕнгты бауагъта цыдӕр ӕгӕрон тых, срог кодта нӕ фезмӕлд, байгом нын кодта дуар нӕ фыдӕлты сӕрибар ӕмӕ сыгъдӕг цардмӕ. Туаты Алинӕйӕн Хуыцау балӕвар кодта бирӕвӕрсыг курдиат. У поэт, тележурналист, хӕдахуыр нывгӕнӕг. Иухуызон арӕхстджынӕй пайда кӕны куыд йӕ мадӕлон, афтӕ уырыссаг ӕвзагӕй. Йе мдзӕвгӕты ӕмбырдгонд «Когда души веление вершится» йӕ къухмӕ чи райса, уый йӕ цалынмӕ кӕронмӕ бакӕса, уӕдмӕ иуварс нӕ айсдзӕн. Алинӕйы комкоммӕ чи нӕ зоны, уый дӕр уайтагъд банкъардзӕн йе сфӕлдыстады сӕйрагдӕр темӕ кӕй у нӕ адӕмы бӕллиццаг истори, йӕ намыс, йӕ нӕргӕ хъӕбатырдзинад, адӕймаджы уд бӕрзонд чи кӕны, уыцы дин. Фӕнды йӕ, цӕмӕй уыцы хӕзнатӕ ма ферох уой рӕзгӕ фӕлтӕрӕй. Уыдоныл хъуыды кӕнгӕйӕ рауагъта дыууӕ кинонывы «Тайны древнего Иристона» ӕмӕ «Традиции, обычаи осетин-алан». Йӕ телеравдыстыты пайда кӕны историон, этнографион, фольклорон ӕрмӕджытӕй, фӕлӕ уыцы куыстмӕ бахаста йӕхи стыр ӕвӕрӕн. Цал ӕмӕ цал историон цауты фӕстиуджытӕ сбаста нӕ абоны цардимӕ, раргом нын кодта рагон ӕгъдӕутты сусӕг мидис. Ӕвидигӕ курдиат, Ирыстон хъӕбатырты гуырӕн авдӕн, намыс, фыдыуӕзӕгмӕ. Ацы равдыстытӕ адӕм лӕгъстӕгӕнгӕйӕ агурынц дисктыл фыстӕй. Туаты Алинӕ йӕ куысты фӕдыл ацӕуы тӕссаг хохаг фӕндӕгтыл, цӕмӕй мах зӕрдӕйы банкъарӕм ӕнусон бастдзинад нӕ уидӕгтимӕ. Уарзы ӕнӕхъӕн Ирыстон, фӕлӕ йын уӕлдай адджын у йӕ райгуырӕн гыццыл хъӕу. Алы адӕймаг дӕр кӕм райгуыры, цы адӕмы, цы бӕстӕй схъомыл вӕййы, цы бинонты хсӕн, уый вӕййы йӕ дарддӕры цардӕн бындур. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕн фӕнды зӕгъын, ӕз кӕй дӕн тынг бузныг Хуыцауӕй, ирон хӕхбӕсты, ирон мыггаджы ӕмӕ ирон бинонты хсӕн кӕй схъомыл дӕн, уый тыххӕй. Ӕз райгуырдтӕн Къобы, уый уыд тынг рӕсугъд хӕхбӕстӕ. Ӕмӕ дзы цы рӕсугъд ӕгъдау ӕрӕййӕфтон, уый та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕ дарддӕры цардӕн ирондзинад кӕй уарзын, уымӕн уыдис бындур. Ӕз дзы рӕййӕфтон хистӕр кары зӕронд кадджын лӕгты, стӕй тынг уӕздан сылгоймӕгты. Ӕмӕ стӕй сӕ кӕрӕдзи куыд уарзтой, кӕрӕдзийӕн куыд аргъ кодтой хъӕубӕстӕ, ӕрдзы уыдис 11 мыггаджы ӕмӕ 10 ӕмӕ 20 хӕдзары бӕрц. Фӕлӕ уыдон иууылдӕр кӕрӕдзимӕ хастой хионы зӕрдӕ. Суанг ма абон дӕр Къобы цӕрӕг, хъыгагӕн, бирӕ нал ис. Фӕлӕ ам куы фембӕлӕм, уӕддӕр вӕййы тынг ӕхсызгондзинад, мӕнӕ тугхӕстӕгджы хуызӕн се ппӕт дӕр. Кӕд мын йе мӕ царды мидӕг ирондзинадӕн мӕ хъӕубӕстӕ уыдысты бындур, уӕд йе удыкондӕн та бинонтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ фыццаджыдӕр йе мӕ нана, мӕ мады мады кой хъуамӕ ракӕнон, уымӕн ӕмӕ уый уыдис самтӕй хъудӕй ралидзгӕ ӕмӕ йӕ самон хуыдтой. Ӕмӕ уый уыдис мӕнӕ зӕлдаджы хуызӕн, мӕнӕ зӕды хуызӕн ахӕм сылгоймаг. Ӕз мӕ царды ӕндӕр ахӕмыл никуал фембӕлдтӕн. Уымӕн ӕмӕ канд ӕз мӕхӕдӕг нӕ, мӕнӕ бинонтӕ, фӕлӕ чи йӕ зыдта, уыдон се ппӕт дӕр абон дӕр фӕзӕгъынц, хъуыдыйӕ кӕнынц, ома Самоны хуызӕн сабыр сылгоймаг, зӕгъгӕ, никуы федтам. Стӕй Ермах сывӕллӕттӕ-иу фыдуаг дӕр куыд нӕ кодтаиккам. Фӕлӕ ӕз нӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ уый искуы истӕмӕй бафхӕрдта, зӕгъгӕ. Афтӕ-иу куыддӕр йӕ уайдзӕф дӕр уыцы сабырӕй куы загъта, уӕд уый хуыздӕр хъардта адӕймагмӕ. Рӕсугъд уды хицау уыдис. Ӕмӕ ер уымӕ гӕсгӕ уый хуызӕн мӕ фӕндыд уӕвын. Ӕмӕ ер мӕхицӕн фарн бирӕ кӕстӕртӕ куы фӕзынд, уӕд. Уыдоны дӕр-иу архайдтон ма бафхӕрон, зӕгъгӕ. Уӕдӕ мӕ фыд та уыдис Туаты Габриэл, уый 25 азы дӕргъы куыста Эркъоб ӕмӕ ма уыдис дзы 32 ирон хъӕуы Хъазыбеджы районы. Мӕ хъӕусоветы хицау сӕрдарӕй куыста ӕмӕ адӕмӕн тынг бирӕ хӕрзты бацыд. Абоны онг дӕр мӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ йӕ номӕй дӕн рӕвдыд. Канд ӕз нӕ, фӕлӕ йӕ байзӕддӕгтӕ се ппӕт дӕр. Ӕз куы райгуырдтӕн, ӕнхъӕлмӕ та кастысты лӕппумӕ, мӕ уалынмӕ чызг, ӕмӕ ӕз уыдтӕн кӕстӕр, ӕхсӕзӕм сывӕллон. Ӕмӕ хистӕртӕ ам горӕты ахуыр кодтой. Ӕз та йӕ фарсмӕ мӕ фӕндыдаид, цӕмӕй йӕ нӕлгоймаджы куыстыты дӕр ын гыццыл исчи ӕххуыс кӕна. Ӕмӕ-иу мӕн йӕ лӕппуйы миниуджытӕй дӕр мын цыдӕртӕ уымӕй ну, сахуыр кодта. Ер йемӕ хос ластон, ер ахӕм цыдӕр хабӕрттӕ. Фӕлӕ мӕ уый сахуыр кодта зынтӕн фӕразын. Афтӕ мын-иу дзырдта, уынгӕджы бонӕй Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ, дам, уынгӕджы бон дӕ тых бынтон куы асӕтта, уӕддӕр дӕ ныфс сӕттын ма бауадз. Мӕ мад та уый уындӕй куыд рӕсугъд уыди, уды кондӕй дӕр афтӕ. Стӕй ӕз кӕй бауарзтон ирон аив ныхас, канд ирон нӕ, фӕлӕ нӕуи дӕр сфӕлдыстадон куыст, уый ӕрмӕст мӕ мады руаджы мӕм афтӕ кӕсы. Ну, Хуыцау дӕр курдиат радта, табу йын уыд, фӕлӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕ мад зыдта Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ, йӕ зӕрдыл дардта се ппӕт дӕр. Ахӕм тынг уарзта ӕмӕ-иу сӕ афтӕ рӕсугъд радзырдта. Ӕмӕ мӕм период раджы равзӕрд ахӕм хъуыды, цымӕ зӕгъӕн, ахӕм тых куыдӕй равзӕры ӕмдзӕвгӕйы рӕнхъы, кӕд ӕмӕ ӕнӕуи ныхӕстӕй уыцы хъуыды куы зӕгъай, уӕд дзы ахӕм тых нӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕм поэзимӕ цымыдисдзинад равзӕрын кодта. Стӕй уӕдӕ ныв кӕнын дӕр уымӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ Еркъобы нӕ хӕдзары уыдис тынг аив ӕмӕ алы уаты дӕр къултыл уыдысты нывтӕ, Брюллов, Васнецовы нывтӕ, Ивановы. Мӕ уыдонмӕ дӕр кастӕн ӕмӕ мӕ уый дӕр разӕнгард кодта. Куыд уӕм кӕсы, цавӕр дӕсниад хъуамӕ равзӕрстаид ӕрыгон хӕрзконд чызг, кӕд ӕмӕ саби уӕвгӕйӕ йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ схуыдта Аланы? Кӕд ӕмӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ йӕ мады рӕвдаугӕ хъӕлӕсӕй йӕ туджы ахъардтой алӕмӕты рӕсугъд ӕрдзы хъӕбысы рӕзгӕйӕ? Цӕттӕ кодта йӕхи Мӕскуыйы литературон институтмӕ, фӕлӕ йӕ ныййарджыты нӕ бафӕндыд сывӕллон чызджы дард горӕтмӕ ауадзын. Афтӕмӕй Алинӕ ӕнцонӕй бацыд нӕхи университетмӕ филологон факультетмӕ. Ам базыдта, куыд зынӕй гуырынц поэзийы тӕхгӕ рӕнхъытӕ, прозӕйы зӕрдӕисгӕ ныхӕстӕ. Ӕз ӕй абардзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ мӕсыгамайӕгимӕ. Ер мӕсыгамайӕгӕй дӕр-иу афтӕ дзырдтой, мӕнӕ, дам, цӕмӕй тигъыл цы дур ӕрӕвӕра, уый фидар ӕмӕ аив уа, уый тыххӕй, дам-иу ӕй авд хатты ӕрфӕлдахын хъуыди, цӕмӕй йӕ тӕккӕ хуыздӕр бынат ссара. Ер ӕмдзӕвгӕ куы фыссай, уӕд уым дӕр бафыдӕбон кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ бирӕ ныхӕстӕ иу рифмӕ нӕ, фӕлӕ бацагурын хъӕуы, цӕмӕй дӕ хъуыды ирддӕрӕй, ирддӕрӕй, стӕй растдӕр, стӕй мӕнӕ цыдӕр тых, тӕмӕссаг тых уӕд равзӕры. Растӕй куы ссарай уыцы ныхас, дзырд, уӕд. 18 азы мыл куы цыд, уӕд университеты дӕр ахуыр кодтон уже, ӕмӕ афтӕмӕй бацыдтӕн ӕрыгон фысджыты иугонд суадон. Ӕмӕ уый уыдис фысджыты цӕдисы ӕмӕ дзы уыд мӕнӕ абон бирӕ, уырдыгӕй бирӕ рацыд, абон зындгонд чи у, ахӕм поэттӕ. Колыты Витали, Мамыкъаты Хъазыбег, Хозиты Барис дӕр уырдӕм цыд. Бирӕ уыдыстӕм, мӕнӕ абон зындгонд чи у, уыдон. Ӕмӕ немӕ куыста, разамынд нын лӕвӕрдта Гаджиты Георги. Ӕмӕ уый немӕ тынг ахӕм зӕрдиагӕй куыста немӕ, ӕмӕ-иу кӕрӕдзи фиппаинӕгтӕм дӕр байхъуыстам, куыд растдӕр у, куыд хуыздӕр у кусын, ууыл. Ӕмӕ-иу цы хуыздӕр ӕмдзӕвгӕтӕ равзӕрстам нӕ фембӕлдты фӕстӕ, уыдон та-иу мыхуыр кодтам ну, Георгийы руаджы. Молодой коммунист газеты, стӕй журналты дӕр, Рӕстдзинады дӕр, телеуынынады дӕр-иу нӕ ӕмдзӕвгӕтимӕ архайдтам. Уӕды рӕстӕджы уый хъуыдыйӕ кӕнӕм, уӕд ма поэзи тынг кадджын уыди. Кадджындӕр уыди. Алыргон чызг дӕр йӕ амондмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ, йӕ сӕнтты фӕуыны алцӕмӕй дӕр хӕст адӕймаджы. Гъер дӕуӕн та дӕ цардӕмбал дӕ зӕрдӕ цӕмӕй балхӕдта? Ну, афтӕ фӕзӕгъынц ирон адӕм, сывӕллон, дам, куы райгуыры, уӕд йӕ амонд йӕ ныхыл фыст вӕййы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдис дзурджытӕ, фӕлӕ куы фембӕлдтӕн Хъалаты лӕппуимӕ, уӕд бамбӕрстон, нӕ дунембарынад дӕр кӕрӕдзимӕ хӕстӕг уыд, стӕй удыконд дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ банымадтон ӕй мӕхицӕн хӕстӕгыл. Мӕ уымӕ гӕсгӕ фӕндзӕм курсы куы уыдтӕн, уӕд мӕ цард цӕхгӕр аивта. Мӕ уымӕй фӕстӕмӕ уымӕй фӕстӕ иу цасдӕр, иу 12 азы ӕмдзӕвгӕтӕ нал фыстон, уымӕн ӕмӕ цы бинонтӕм ӕрцыдтӕн, тынг кадджын бинонтӕ, стӕй мыггаг, Хъалаты мыггаг, уый у бирӕ не сты, фӕлӕ кӕрӕдзийыл тынг хӕцынц, ӕнгом цард кӕнынц ӕмӕ сӕ тынг райгонд дӕн. Фӕлӕ йӕ царды мидӕг алыхуызон зындзинӕдтӕ дӕр куыд нӕ уыди, алы уавӕртӕ. Ӕмӕ-иу ӕз кӕддӕриддӕр мӕхицӕн дзырдтон, ӕппӕты сӕйраг у, цӕмӕй Хуыцауы раз дӕ цӕсгом сыгъдӕгӕй баззайа, зӕгъгӕ, алы зындзинадӕн дӕр хъуамӕ бафӕразай, стӕй куы йӕ зӕгъын, Хуыцауы раз цӕмӕй ма фӕрӕдийон, иу алхатт архайдтон. Ис дын тынг рӕсугъд уӕздан кӕстӕртӕ ӕмӕ мын уый мӕ зӕрдӕйӕн тынг ӕхсызгон у. Нӕ? Фӕлӕ ды дӕ сабиты садиктӕм дӕр нӕ лӕвӕрдтай. Зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ дӕ хуыздӕр азтӕ ды снывонд кодтай уыдонӕн, нӕ? Уый цӕмӕн афтӕ бакодтай? Уымӕн ӕмӕ ӕз афтӕ нымайын, ӕмӕ Хуыцау адӕймагӕн, сылгоймагӕн куы радта йоцы рӕзгӕ, йоцы уд, сыгъдӕг уд, куы йын ӕй бабар кӕна, уӕд сылгоймаг цыфӕнды бынат куы ахса, цыфӕнды курдиат ӕм куы уа, уӕддӕр йӕ сӕйрагдӕр хӕс у йоцы сывӕллоны рӕствӕндагмӕ ракӕнын. Уымӕй сӕйрагдӕр ницы ис. Ӕмӕ уӕлдайдӕр та ир мах горӕты цӕргӕйӕ ӕз куы ахъуыды кодтон, ир амӕй куы радтаин рӕвдауӕндонмӕ, зӕгъӕм, уӕд ӕрӕцӕгӕлон адӕммӕ нӕй бабар кӕ, дӕхӕдӕг цыфӕнды куыст кӕн. Ӕмӕ уый та рӕздзӕн, нӕдӕр ирон ӕвзаг базондзӕн, нӕдӕр ӕм ирондзинад уыдзӕн, нӕдӕр мӕнӕн хӕстӕг уыдзӕн удыкондӕй. Уымӕн ӕмӕ фӕскуыстмӕ дыууӕ сахаты йемӕ куы аныхӕстӕ кӕнай, уӕд уый мӕнмӕ фаг нӕ каст. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз афтӕ нымайын, мӕ фӕсмон ӕппындӕр нӕ кӕнын, уал азы семӕ кӕй уыдтӕн, хистӕр ӕмӕ кӕстӕр цалынмӕ скъоламӕ бацыдысты, цалынмӕ сӕхиуыл фӕхӕцыдысты, уӕдмӕ ӕз уыдтӕн сӕ фарсмӕ. Хъалаты Сослан ӕмӕ Батрадз ӕрмӕст нӕртон нӕмттӕ нӕ хӕссынц, фӕлӕ уындӕй, кондӕй, хи дарынӕй, ӕгъдауӕй сты сӕ нӕмтты аккаг. Раст Нартты фӕрнджын фӕдонтӕ. Ноджы ма иу хатт бамбӕрстон, куыд ахсджиаг у мады бӕрнондзинад йӕ сабиты, стӕй ӕхсӕнады раз. Архайдта, цӕмӕй се взагӕй иппӕрд ма рцӕуой, сӕ фыццаг ныхӕстӕ зӕгъой иронау, цӕмӕй хӕрзчысылӕй банкъарой нӕ таурӕгъты, кадджыты цы хӕзнатӕ ӕвӕрд ис, уый. Куыд рӕзыдысты, афтӕ сын ӕмбарын кодта, ӕцӕг ирон нӕлгоймаг иннӕтӕй хицӕн кӕны йе фсарм ӕмӕ йе гъдауӕй. Ахӕм кӕстӕртӕ схъомыл кӕнын у арфӕйы аккаг. Сты рӕстуд ӕмӕ куыстуарзаг. Батрадз та ма операторы дӕсниад дӕр сахуыр кодта, цӕмӕй Алинӕйӕн йӕ равдыстытӕ цӕттӕ кӕнынмӕ ӕххуыс кӕна. Алинӕ йӕ сабиты хъомыл кӕнгӕйӕ, йе ргом аздӕхта нывкӕнынадмӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ды дӕхимӕ райстай цыдӕр стыр хӕс дӕ размӕ ӕрӕвӕрдтай, нӕ? Ирондзинад бахъахъхъӕнын, ирон адӕмӕн Ноджыдӕр иу хатт ма сӕм фӕсидын, зонут уе взаг, зонут уӕ истори, зӕгъгӕ. Херды сылгоймаг уӕвгӕ дӕ размӕ ахӕм стыр хӕс цӕмӕ ӕрӕвӕрдтай? Куы райдыдтон кусын телеуынынады, уӕд ирондзинад мӕ зӕрдӕйы куыдӕй загътон, афтӕ рагӕй цард. Ома тынг мӕ фӕндыд базонын фылдӕр нӕ истори дӕр, нӕ уидӕгтӕ дӕр ахуыр кӕнын. Кӕцӕй уыдысты, цы уыдысты, уымӕн ӕмӕ чингуыты скъолайы кӕй цыдыстӕм, уыцы чингуыты фаг дзуаппытӕ, ӕрмӕг дӕр нӕ уыд, дзуаппытӕ дӕр иу не ссардтон. Уымӕ гӕсгӕ мӕхӕдӕг раджы райдыдтон агурын. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕ тынг фӕндыд, мӕхӕдӕг цытӕ базыдтон, уыдон радзурын. Ӕмӕ куы райдыдтон кусын телеуынынады, уӕд ӕппӕты фыццаг равдыстӕй райдыдтон ирон истори, ирон культурӕйы тыххӕй. Ӕмӕ зын куыст дӕр у, фӕлӕ ӕз мӕхи иумӕ хонын амондджын, уыцы куыст кӕй кӕнын, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ адӕмӕн балӕггад кӕнын ӕмӕ дӕ диссаджы райгуырӕн зӕхх Ирыстонӕн балӕггад кӕнынӕй, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр ӕмӕ бӕллиццагдӕр ницы ис. Мӕхӕдӕг цы базонын, уый мӕ тынг фӕфӕнды радзурын, равдисын. Ӕмӕ ӕз фыдӕлты уӕзӕгмӕ дыууӕ хӕсы афтӕ мӕ разы сывӕрдтон. Иу у бамбырд кӕнын абонмӕ Йе нӕ хистӕртӕ ма абоны онг цытӕ бафӕрстой бахъахъхъӕнын ӕмӕ цытӕ хъуыды кӕнынц, цы хорздзинӕдтӕ баззад йӕ рагон ӕгъдӕуттӕй, уыдӕттӕ, уый иу. Ӕмӕ сӕ гъер куыд уыдысты, афтӕмӕй архайӕм ӕвдисын бирӕ ӕрмӕг, зӕгъӕм, бӕрӕгбон нал ис, фӕлӕ мах мӕнӕ бӕлдӕрӕн тедтӕ мах афтӕ сӕ систам, куыд уыдис, афтӕ. Ӕмӕ нын артисттӕ дӕр баххуыс кодтой, ӕмӕ йын цӕмӕй йӕ рӕсугъддзинад равдисӕм. Ӕмӕ уымӕй барухс кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хистӕр фӕлтӕры зӕрдӕ. Ир мемӕ мӕнӕн мӕнӕ фӕстаг дыууӕ азы мын ӕххуыс кӕны режиссер Четойты Ира. Мӕ йын тынг бузныг зӕгъын, мӕн ӕмӕ фӕрог мын кодта кӕмдӕр мӕ куыст. Стӕй Гайты Хетӕгимӕ та оператор ӕмӕ Кӕрӕдзи мбарӕм, уыдонӕн дӕр ирондзинадмӕ ис Йосы цӕстӕнгас, мӕнӕн куыд ис, афтӕ. Ӕмӕ мын ӕнцондӕр уымӕй у. Туаты Алинӕйы равдыстытӕ, йӕ документалон кинонывтӕ адӕмы зӕрдӕмӕ арф ныххызтысты уымӕн, ӕмӕ сыл зыны бӕрзонд уды хицауы ӕрмдзӕф. Архайы, цӕмӕй бамбарӕм, нӕ истори, не взаг, не гъдӕуттӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй куы кӕсӕм, уӕд райсом нӕ фӕдонтӕ иннӕ адӕмты хсӕн ӕнӕсӕрфатӕй лекка кӕндзысты, чи бӕллы ахӕм фидӕнмӕ йӕ адӕмӕн. Фӕнды мӕ, цӕмӕй йӕ равдыстытӕй парахатдӕрӕй пайда кӕной скъолаты. Ӕнӕмӕнгӕй уыдон ӕххуыс уыдзысты ахуырдзауты раст фӕндагыл ӕвӕрынӕн. Мӕн фӕнды равдисын, равдыстӕн йӕ ном дӕр фыдӕлты уӕзӕгмӕ, ома уӕ уырдӕм хонын. Хонын уӕ хорздзинадӕй нӕм цы уыди, уырдӕм, цӕмӕй уыцы хорздзинады кой ракӕнӕм. Абон цы цӕуы, уый бӕргӕ уынын. Ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ сафгӕ нӕ уый, ӕмӕ нӕхион, нӕхи уӕрдонӕй калӕм ӕнӕвгъауӕй нӕ хӕзнатӕ мӕ сӕ къӕхты бын кӕнӕм. Ӕмӕ афтӕмӕй та згъорӕм кӕйдӕр уӕрдоны фӕдыл. Алинӕ, ды дӕ равдыстыты нӕ телевизормӕ кӕсджытимӕ дзурыс фӕскадрӕй. Абон та мӕн фӕнды, цӕмӕй ды комкоммӕ кӕсгӕ мӕнӕ камерӕмӕ зӕгъай, уыцы фарст, ӕвӕццӕгӕн мӕ алкӕй зӕрдӕйы дӕр ис, нӕ фидӕнмӕ цы цӕстӕнгасӕй кӕсыс? Нӕ фидӕнмӕ ӕз кӕсын ныфсджынӕй, уымӕн ӕмӕ уырны мӕ, нӕ зӕрдӕ кӕуыл дарӕм, ахӕм фӕсивӕд нӕм ис. Нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, зӕгъӕм, 95 азы Реком куы басыгъд, уӕд уый чи скодта, уыцы фӕсивӕд ӕз мӕхӕдӕг федтон, уыцы кадртӕ, уыдон куыд архайдтой, уыдон куыд зӕрдиагӕй куыстой. Ӕмӕ абон онг дыууӕ минӕм азӕй райдыдтой йӕ бӕрӕгбон ӕххӕст кӕнын, йӕ бӕрӕгбоны ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ уыдон вӕййынц бӕгъӕввадӕй, урс дарӕсы, стӕй базыдтой бирӕ рагон зарджытӕ, стӕй фӕкафынц дыууӕуӕладзыгон симд. Стӕй сӕ туджы ис, сӕ туджы нӕ, фӕлӕ се уӕнгты ис ирондзинад, стӕй сӕ дадзинты та кӕлы нӕртон туг, афтӕ мӕ бон зӕгъын у. Уымӕн ӕмӕ афтӕ куы нӕ уаид, уӕд уыдон афтӕ зӕрдиагӕй нӕ бакуыстаиккой. Ӕмӕ ер нӕ зӕрдӕ уыдоныл дарӕм. Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй нын уыдон фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной. Стӕй ма нӕ нӕрӕмон фыдӕлты Нарты ныхӕстӕ дӕр уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнон. Фӕстагмӕ цы рцӕудзӕн, уый бӕргӕ зонӕм, фӕлӕ-иу нӕ ӕрхъуыды кӕнӕнт фӕстагӕттӕ. Мах чи хъуыды кӕна, нӕ кад уыдонӕн баззайдзӕн. Уыцы фӕсивӕдӕн сӕ бон уыдзӕн Иры тырыса ахӕссын дарддӕр ӕмӕ цӕмӕй Ирыстон фӕстӕмӕ йӕ къӕхтыл ногӕй слӕууа. О, уый мӕ уырны. Туаты Алинӕйы тыххӕй мӕн фӕндыд рӕсугъд ӕнӕихсыд ныхӕстӕй радзурын. Йе сфӕлдыстад йӕ удыконд, йӕ дунеӕмбарынад, йӕ аив фӕлгонц сты уый аккаг. Алинӕ фидӕнмӕ кӕсы ныфсджынӕй, амайы мӕсыг Ирыстоны кадӕн. Уый арфӕйаг хъуыддаг у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕсыг ӕнцондӕр у иумӕ аразын.